alguien resulta muerto practicando tiro al ego. Y aquí estoy entonces, arrastrando, cargando, llevando sobre mis espaldas todo el subdesarrollado temor, acumulando pacientemente en noches de comisaría y soledad, caminando por calles que aúllan desde sus paredes grises y te encierran contra el cordón, las manos agarrotadas en los bolsillos, el miedo penetrante, contaminante y sofocante, las quijadas tensas, las frentes arrugadas, rodeándote como animales desconocidos en la oscuridad de la selva, los ruidos de la noche sobresaltándote y desatando pesadillas en torrente, ese penetrante murmullo tenso que corre por los hilos del aire y se te va subiendo a la cabeza, se te va adueñando, usando tu cabeza en contra tuyo. La respiración que se entrecorta con el nervioso crujido de los autos, apurando el paso, apurando la carrera por el rabillo del ojo, los veo siguiéndome, enormes como dioses, brillantes como cascarudos, con el cuerpo lleno de cicatrices, o correas, o revólveres, o puntas metálicas, eléctricas, rabiosas, afiladas. Y sé que soy culpable, sé que estoy marcado. Falté al colegio, me porté mal, no hice los deberes, no me peiné y ahora vienen a buscarme, a hacerme pagar grano por grano y moneda por moneda. Yo no sabía que me vigilaban, no sabía que me habían visto tirar la tiza, corretear por los prados, sacudirme la cabeza, espiar al otro lado por la rendija del alma. Creí que estaba solo, que papá no me había visto masturbarme escondido en el baño, que no me habían olido el sabor a carne y alegría, no habían visto las luces de la fantástica calecita interior que me brilla en los ojos y me zumba en las caderas. No pensé que se darían cuenta y me traerían aquí, a la oficina del director, con mi papá y el senador y el subcomisario Rodríguez. Y que llueva a los recién nacidos para que crezcan nuevas punterías. Que las cosas gastadas se reemplacen por objetos inútiles o por nada. Que lo primitivo sea permitido. Que lo crudo domine a lo cocido. Que sensible implique vulnerable. Y ante tanta turbulencia fragmentaria, que haya sobre todo memoria, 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 memoria.